Bueno, hoy son las 5:20 casi. Está haciendo bastante frío. Y vamos a hacer hoy un té de pino con manzana y canela. Ahí tenemos la cantimplora con el pino. Y pues los elementos con el que vamos a batir. Una varita, no necesitamos una cuchara. Ahí tenemos unas bellotas para quemarlas. Tenemos la leña. Y tenemos la fogata ahí. Ahí está ardiendo. Vamos a proceder a poner el casillo a que hierva. Bueno, ya está. No importa que sea madera para revolver igual es de madera de pino, que no es dañina. Ay, pues bueno, está haciendo bastante frío hoy acá. Vamos a rotar la cámara para que se vea mejor aquí. Hoy estoy de nuevo en la parte alta de la montaña. Y hoy amanecí un poco congestionado, con gripe. En esta parte de la montaña hay una especie de cisterna. La idea de rondar por aquí es que la gente no traspase los límites del terreno, que aquí es, por decirse así, área urbana, y aquí es el área boscosa. Es hermoso ver las montañas en el atardecer. Ahí se puede ver. Bueno, está haciendo bastante frío. Y vamos a ver cómo va. Hay gente que no suele usar mucho las cantimploras ya en estas épocas porque piensan que son obsoletas, pero todavía son útiles. Todavía son útiles para poder, pues, en el mismo casillo, hervir el agua y, pues, ya purificada y hervida, pues, ingresarla a nuestro bote. Trae su pouch, donde se puede meter la cantimplora. Aquí, pues, primero se mete el casillo y luego se mete la cantimplora. Muchas veces trato de hacer la fogata en lugares, por decirse aquí, y no en el bosque, porque por evitar algún incendio, y en vez de cuidar el área verde, más bien destruirla, ¿verdad? Ahí está. Y pues aprovechando el momento, un saludo a todos los suscriptores. Más adelante vamos a hacer pues videos un poco más interesantes. Videos en los cuales vamos a presentar equipo, vamos a mostrar cuchillos, vamos a improvisar cosas en las que podemos utilizarlas pues en el área boscosa, en los campamentos, en esas salidas al bosque, ¿verdad? Hay otro tema que me gustaría platicar, que es cómo conseguir equipo de una manera un poco más económica, porque
A veces encontramos gangas, encontramos cuchillos, encontramos navajas, encontramos de repente hornillos para poder cocinar de una manera un poco más cómoda. Más adelante les voy a ir explicando de qué manera se puede conseguir estos artefactos, esas herramientas un poco más baratas. Vamos a meter más leña porque al parecer se cortó. Vamos a meter un poco más de madera porque se está apagando el fuego. Vamos a meter estas bellotas, que estas bellotas arden también muy bien. Bueno, ahí adquirió un poco más de calor la fogata y creo que ya va a comenzar la ebullición. Ahí están las bellotas, como les dije. Al no encontrar madera, pues podemos recolectar las bellotas que encontramos en el campamento o en el lugar donde estemos establecidos, ¿verdad? En estas épocas de frío, pues es muy útil un fuego. No hay nada como acampar a la cercanía de una buena fogata. Bueno, pues aquí está el té de manzana con canela que lo vamos a revolver con el té de pino. Bueno, aquí está la bolsita y vamos a introducirlo de paso. Ahí. No hay nada mejor que pues estar en sintonía con la naturaleza, ¿verdad? Pues prácticamente esto es el camping. Disfrutar de una buena fogata, de un té caliente en temporadas de frío, de cocinar la comida pues en las brasas. Lamentablemente hoy no traje nada que poder cocinar, por decirlo así, una carne, unos chorizos o algo pues que pudiera haber aprovechado en esta fogata, ¿verdad? Pero bueno, hoy no tenía pensado grabar, hoy solo quería mostrarles básicamente cómo es el día a día aquí. Ya se está quitando el humo, como pueden ver, cuando un fuego está ardiendo fuerte, no hay mucho humo, pero cuando el fuego quiere apagarse, sí proporciona bastante humo y eso es lo que prácticamente hace que nos localicen en un bosque. Eso es lo que hace que nos encuentren rápido en una montaña. Porque a distancia pues se puede apreciar bastante el humo. Me disculpo por la cámara que bueno, mi celular por el momento no es de alta gama.
con la cual tengo que arreglarme para que puedan pues ver los videos, ¿verdad? Recordemos que no siempre pues tenemos la capacidad económica para costearnos las cosas que queremos, ¿verdad? Pero bueno, uy, un estallido ahí. Pero bueno, tratamos de hacer lo posible, ¿verdad? Y bueno, ahí ya está oscureciendo, pero prácticamente está haciendo ebullición. Vamos a agregar un poco de azúcar al gusto. Y vamos a remover un poco. Me disculparán que si no se puede ver, pero como les digo, es lo que tenemos hasta el momento. Bueno. Ahí encendí un poco de luz. Pantera 1, Pantera 2, 79, bloque 10. Están mandando los metros, como les decimos acá, las transmisiones por radio, otros guardabosques. Quería aprovechar este momento también para mandar un saludo a mi hijo, Logan Daniel, que te quiero mucho, hijo, te amo, y a pesar pues de a veces pasar noches aquí afuera, siempre te tengo en mi pensamiento, siempre me acuerdo de ti, eres mi hijo y pues siempre te voy a llevar en mi corazón, allá donde estés ahorita en tu casa, con tu mamá. Te amo muchísimo, hijo, y pues estos videos también son parte para que me conozcas más en el futuro. Recordemos que muchas veces lo mejor que le podemos dejar a nuestros hijos también, aparte de una buena educación, un buen futuro, pues son buenos recuerdos. Y estos videos yo sé que los vas a atesorar muy bien. Y pues bueno, amigos, vamos a esperar a que hierva un poco más. Vamos a parar el video por mientras hierve y pues ya vamos a seguir viendo más. Y como pueden ver, ya está hirviendo. Tuve que cambiarlo un poquito a ponerlo un poco más a la brasa porque no tengo mucha leña y pues bueno, prácticamente ahí está hirviendo ya. Ya las propiedades del pino ya se han fusionado con el agua y un toque extra con el sabor de manzana con canela de las bolsitas de té. Ahí está. Y pues bueno, amigos, este es el resultado final. Como pueden ver, tenemos el té y para no tomarlo sin compañía, pues hay un trozo de pan. Un trozo de pan con el que se fabrican las torrejas ahorita en esta temporada de Navidad. Y el té. Bueno, espero les haya gustado el video. No me lo esperaba. No sé si se ve muy bien pero bueno, es lo que tenemos y les invito a que prueben a hacer un buen té de hojas de pino o puntas de pino con canela y manzana.
Bueno amigos, un saludo aquí al anochecer. Un saludo a todos amigos, un abrazo hasta sus respectivos países y hasta la próxima en otro video de supervivencia y Bushcraft HN, donde vamos a tratar de aprender un poco más del tema. Bueno amigos, saludos y hasta la próxima.